Күһүҥҥү призыв үгэс курдук алтынньы ыйтан саҕаланна. Үөһээ Бүлүүтээҕи байыаннай комиссариат үлэтин биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тойтонов билистэ. Күһүҥҥү призывка медицинскэй уонна призывной комиссияны ааһарга улуус үрдүнэн унаҕастартан сүрбэһэттэлэригэр дылы саастаах 101 эдэр ыччат ыҥырылынна. Олортон 26-та күн бүгүн доруобуйаларын туругун көрдөрүнэ сылдьаллар. Доруобуйа чааһынан отон бу 101 киһиттэн 25 эрэ барар курдук, оҕунан баран үксэ отсрочка үөрэххэ киирэллэр уолаттар. Ол иһин онтон оннук бырыһыаннаахпыт. Бу одна четвертая курдук баран эрэр. Үөрхэ киирэбин. Онно били острожка берелер деп счетка туран куоракка баран. Онтон бүтэрэн бараммын бу хитере бэһис курс күөн хажабын бу. Бүтэрэн баран бу дипломун туттарбатым хатаан хабай балан ыал буолан. Онтон острожкам бүттэҕэ дьэ. Онтон контрагынан барааччылары ылан көрдөххө, биһиги улуустан түөрт киһи сулууспалыы сылдьар. Байыаннай комиссариат биир сылга сүүрбэттэн тахса эдэр ыччаты ыытыахтаах эбит буоллаҕына, быйыл биир эрэ киһи барда уонна өссө үс докумуоннарын толоро сылдьаллар. О эбиллэриилэри биэрэбит уонна ити контрактниктар кэлэн уоппускаҕа кэлэн ото кучуйа диэххэ сөптө. Хатыыллар буолан баран онтон дьон үчүгэйдик билбэт быһыылаах. Сааскы призыв түмүгүнэн Үөһээ Бүлүү улууһуттан 21 киһи ытык иэһин толоро барбыта. Онтон бу ахсынньы 31 күнүгэр диэри ыытыллар күһүҥҥү призывной комиссия үлэтин түмүгүнэн 25 эдэр ыччат барар былааннанар. Өрүс уҥуордааҥҥы нэһилиэктэртэн ыҥырыллар эдэр ыччакка күн-дьыл туруга туран биэрэн Бүлүү эбэ устун паром сырыыта тохтуу илик буолан ыарахаттары үөскэппэтэ. Евгений Тойтонов, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.